Оҕо ыччат тэрилтэлэрин өйүүр туһуттан сыллата ыччат дьыалаларыгар итиэннэ дьиэ кэргэн политикатыгар министерство субсидия көрөр, туһааннаах үбүнэн көмө үлэ түмүгүнэн көрөн тыырыллыар. Бу күннэргэ министерствоҕа сайаапкалары хомуйан саҕалаатылар Екатерина Аммосова салгыыр. Амматааҕы лицей хайа күн арыллыаҕыттан оҕолор бэйэлэрэ үөрэх, общественнай үлэ буоллун, көхтөөхтүк ылсан, иилээн-саҕалаан иһэр үгэстээхтэр. Звездочка түмсүү билигин республикатааҕы Дьулуур оҕо хамсааһыҥҥа киирэр. Ол быһыытынан үлэлэрин аттаран, хаачыстыбалаах үөрэх, чэгиэн доруобуйа, чөл олох, онтон да атын хайысхаларынан түмсүүнү, тэрээһини ыыталлар. Оҕо хамсааһын диэн оҕо үлэлиир, хаҥарар, бэйэтин мнениетын турарар, интэриэһинэйин барытын биэрэр оскуолаҕа. Туох баар кэрэтин ханыырын барытын этэр, үлэлиир главное. Республикатааҕы оҕо хамсааһына билигин 74 тыһыынчаттан тахса оҕону түмэр. Былырыын общественнай холбоһук бастыҥ үлэтинэн ыччат министерствотыттан субсидия ылбыта. Маннык үбүнэн өйөбүл оҕо, ыччат уопсай үлэтин сайыннарар, көҕүлүүр туһуттан сыллата үллэриллэр. Быйыл 26 мөлүйүөнтэн тахса көрүллэн бастыҥнарга ананыаҕа. Манна учуоттанар улууска ыччат ахсаана биир үксүнэн. Ол гынан баран хотугу артистскай северный улуустарга критерий арый атын. Биллэн турар, онно нэһилиэнньэ ахсаана аҕыйаҕынан сибээстээн ол онно туспа талыллаллар. Субсидия түөрт араас хайысханан бэриллэр. Итиһигэр патриотическай үлэни көҕүлээһиҥҥэ, тарҕатыыга 15 мөлүйүөн тыырыллыаҕа. Волонтердар хамсааһыннарын сайыннарыы эмиэ инники күөҥҥэ тутуллар. Былырыын үбүнэн көмөҕө волонтердары кытта үлэлиир киин тиксэн, Кыайыы 70 сылыгар анаан социальнай бырайыактары олоххо киллэрбитэ. Онтон быйыл Азия олору оонньуу тэрээһинигэр кыттыахтара. Баҕалаах дьоннор 5642 заявка киирбитэ. Именно волонтердар буолуохтарын дии. Азия оонньууларыгар үлэһиттэн билигин атын куораттартан, регионнартан эмиэ заявка кэлбитэ. Башкортостантан, Казахстантан, уонна Татарстан диэн республикатыттан. Ыччат министерствотын субсидията маны тэҥэ күүстээх үлэни өрө тутар студеннар тутар этэрээттэригэр көрүллэр. Быйыл бу хайысханан 4,5 мөлүйүөнтэн тахса суумма тыырыллан турар. Холобура, хайа улууска улахан ыччакка аналлаах мероприятие тэриллэринэн көрөн, ол улууска биллэрин курдук субсидиятын хачытар улаатар. Ол курдук былырыын ыччат бары билэбит курдук ыччат ыһыаҕа Томпо улууһугар буолбута. Быйыл буолар Амма улууһугар буолбут. Кинилэргэ биллэн турар арыйда элбэх көрүллүөҕэ. Бэҕэһээҥҥиттэн саҕалаан олунньу үс күнүгэр диэри ыччат министерствотыгар сайаапкалары хомуйаллар. Дьэ онтон сүүмэрдэнэн, талыллан бастыҥ үлэлээх оҕо ыччат тэрилтэлэригэр субсидия бэриллиэҕэ. Екатерина Мостова, Георгий Сергеев, Семен Афанасьев, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.